Mangkana niki, lén titiang majalan, ipun polih sampun ngaturang. Suéca. Inggih. Apa? Héi. Héi. Dia sudah ngelén aja ngeraos. Langsung ngecék, ngecék aura, aura. Ngecék situasi. Ya. Bapa udah sekan-sekan balé ya. Mamitang nugra nunas matur cicing titiang Ratu Déwagung. Titiang balian sampun 30 tahun. Yo, maksud di mana di balian? Maksud yusan tiangé 29 tahun. Sampun saking garba titiang dados balian. Oh, kan. Dadi balian. Kan saking tengah basangé pun dados balian. Ini malah belengan. Ini nyakitin mémé ini, Du. Bapak, benjol. Yén séla kepulung, yén bungut kepung. Titiang nyujugin kayun Palungguh Cokor I Déwa. Oh, gitu. Maka cutet sampunang Palungguh Cokor I Déwa dados saya. Cumadan saya. Aduh. Tumben kok buri nangkil benyah gitu. Sampunang Palungguh Cokor I Déwa sumandang saya. Aduh, mara benar. Tiang sané pacang aturang usada sané mautama. Eh, kai balian kita ben bapa ngorahang. Nggih. Diolas, da nin kangin kauh bena matur, nin utama pesan pajalané pang sinawang. Pang sing yen sangkaning munyi kangin makauh, linyep sing ada asil apa. Pasti tiang malu. Ulangé keneh kal nambén Ida Déwagung Gusti. Tiang sampun sida jangkep puniki, Widi becik, Ida Yanak, Ida Mangku niki. Nggih, titiang pamit, Ida Yanak. Pemberian. Iya, iya, Ratu Déwagung. Lah, ini pemesangka. Abesik. Putri ngelah sida kéné. Sesungsungan jagat dini di jengah. Yén sekapa sida ban bapa, namané putri. Rasa suksma sing kena ban gelah. Satmaka bapa balian nulungin bumi jengah. Sampunang Palungguh Cokor I Déwa sumen-sumen ya. Mangkin nuwun. Dados ngolah pisan. Bapa balian udah benjol saja. Ini penyeroan gelah. Ini putrin gelah. Pas. Inggih, mangda nénten panjang. Anakku bangun putri. Lurus, ngadeg ngajeng ngriki majeng mriki. Tadi dini dogén. Nggih, pengobatan mangda cepat harus ke depan. Mangda ipun nyarengin, mangda ipun nyarengin. Ada yang mau mati nih. Udah, udah. Aduh. Udah, udah. Udah, balian. Udah, udah. Balian mungkin, waduh. Ya, balian, balian, Pak. Nanti bos langsung. Kena ajak lu nih, ajak lu. Eh, ajak lu dong mana nah? Nah. Nyemak, nganggo, mulia. Eh. Nanti nyemak, nganggo, mulia. Penyakit deh. Oh. Oke, nomor dikit. Kreasi kita udah mengalir lengkap. Nah, nah. Nah, tidak dulu. Sampai kan tangkap, tangkap, ada di sini. Lebihan tangkap di sini. Kau bener diajar di anak ya, dong. Yang tegak apa yang tongos di belah? Eh? Pak, ade dia memang ganteng, anu, pacaran. Coba cek, Dumun. Energi-energi yang negatif di ada sekitaran ini. Nah, ini tadi gelah cek tadi. Atuh dan ngerti artinya, ya benten sakit yang di tengah, yang di sekitaran itu bawa energi negatif. Penyakit menular, menular, menular. Coba, coba. Energinya keras sekali nih, gitu. Ah, belum. Pok, eksekusi, Pok. Hah? Eksekusi, Pok. Beres. Wah, patokan budok nih, Nan. Sudah budok. Iya, Pok. Aku meja. Yang beli di mana? Oh, masih beli Bangli, patuh budok. Kurang jelas, sungkan. Beruning, Bu. Yang mana yang sakti, uli joh, awak belum. Ayo, pesan prabot sing ngatur kaya. Ini aduh dari balian nih. Yang duel-duel tawang. Dia bangun berpikir balian ini, bangun bunyi. Iya, nak balian, ya, bener, dia orang sako. Dia Ayah. Ayah, ayah. Cek, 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 cek. Iya, Mas, kesel nih. Belum, kan? Iya, Longget balian lawan perkosaan. Pasti ada getaran jantung hati ya. Terus sing ada getaran, sinyalnya jauh gede. Sing sakit, ané sakit dogong istri. Tensi, tensi, tensi. Masih bani jangan tensi. Lagi dong. Naik tensi jangan. Betul, masalahnya kok. Apa tuh? Sampun, begitu. Dari analisa yang tadi kita sebut. Benar. Artinya ada sebuah ion-ion negatif yang ada dalam diri seorang ibu menyebabkan sakit pada seorang anak. Oh. Anak itu akan sakit apabila minum air susu ibu yang salah. Susu ibu salah, ya? Apa, apa, apa? Satu nih. Udah, udah. Ini biasa itu penyakit gen ada nih. Gen. Penyakit gen kan tidak tapi penyakit gen. Oh, penyakit gen. Ini jadi sekarang ada apa? Berapa diolah sampai di bapa? Belum ada, belum ada perjalanan bapa, presiden. Mungkin gelah kena buka jati mula. Apa kena bapa nih ini? Ini ada di puri. Ampun, nang ngeten nggih. Adi ampun, nang ngeten nggih. Ya, Pak, ya. Lah, lah, mau budi. Ampun, nang ngeten, nek nangis sesari. Sareng-sareng sami ngulengang pikayun, ngrestiti bakti ring ini, ini tuh, budi bakti, tuh. Unasal, unasal. Tan, pejati, tan, canang, tan. Kenapa? Amplop. Oh, tua hati. Balian ini. Baliannya penyanyi pop tadi. Tadi konser. Nugraha titiang pacang ngaturang usada sané mautama. Sing. Bubunin tuh, bubunin, bubunin sekali. Rahat pisan pinyukané. Yén cingak titiang layahé penuh sareng gigi. Udah ya, Bang, gigi layah. Janten. Nyampat betén bingin gitu sih. Mara cepok jani cikna. Ulengan. Nah, cing, ya. Oh, tuh ketawangan. Waduh. Ini balian palsu nih. Ngaku-ngaku dadi balian. Ada di gogo nanti cendek asal tuh. Yang kunci situasi. Lo bawa palsu, jenggot-jenggot palsu, mata masih palsu. Ya, kewak balian ini palsu, Ci. Ya, kewak ini orang tua asli nih. Mamitang lugra, Ratu Déwagung. Ikan, ikan, ikan. Titiang lali luli lalita. Tan purun titiang usada namba Déwagung istri. Adi gitu. Duaning mangkin pasah. Pasah. Woi. Lo tawang pasang gelong. Masih dadi anak itu, ampun. Paman masih lemah, toh. Eh, tetep baju cuma déwasané jelék. Déwasané jelék, masa mangkin. Yén lihat nak ramé gini kan pesu ilmu balian malih bos dalam kamar, pesu ilmu balian. Inang ipun di kayun coba lewat mangkin. Tadi atur balian titiang, sampun sekala ipun kauluk-uluk kén balun puniki. Wau rauh ipun tangkil iriki ring ajeng, titiang sampun sumuni pisan Ratu Dama. Dwagung, sampunang sapunika mabaos. Bang Hyang titiang yén bénjang majanten. Bénjang, yén bénjang malih kalih rahina. Majanten, nénten, nénten. Bang Hyang, titiang wadin, yén sampun bénjang oper mesin titiang ngaturang ring balun cokor ini. Eh, taru pramana ni, Ratu, taru pramana ni. Tumbuh-tumbuhan. Satu ni tidong-tidong ini. Wah, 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 wah. Kayun. Kayun Cokor Déwa sapunapi lagi. Wong yang anak-anak. Gedean ya, gedean. Yolas, apa gedé sih ini ya? Hei. Ratu, ini. Iya, Ratu. Dongokan sang tomaté dadi balian. Merekak. Cucet magedi cai, suba sing keluga cai dini jari. Makan. Bapak, kerauhan. Ah! Eh, Bok, kéngkén aja mulih. Yén kéné solah kita solah. Awak, awak. Gusti Patih, Gusti Patih, engko tapi dulu. Iki, iki, iki. Kéngkén ti bén ni. Makelo kena ti dini. Beli. Beli, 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 beli. Gua makelo kayak gini. Eh, ngawak ci ngerasa, pidan bapan cang manyangkut ring mémén ci, aduh, kode teh. Sing nawang. Bukan bani ci bu beli-beli. Artinya beli gua emang pensiun nih. Bukan lah, Cie. Oke, ya, aduh, pidan mang pesangon, Bang, ya, ya, ya. Bembok ci ngomong nih. Ben cepok, ya, ci ngomong. Nasib berapa? Lah! Woi. Ya guling pidan tahun 60 kayang jani nu paman tensian. Sing dadi gigisan ngomong aja, Pak. Apa ajang-ajangan pomane, pomane? Lain kena si pangkengken. Mulih, mulih. Wah, ini masih tinggal. Nah, nah. Ada nak bina? Ben, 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 ben. Dados asapuniki dados sané panggih titiang sareng Ratu. Ring dija minabdén riasan aji. Eka masih jenengan. Kemanané jani mangkin puput sapunapi niki? Pang sing dini modél-modél kancingah. Ring puyang bisa melaksanakan. Purun titiang matur mangkin ring ajeng. Yan sapuniki kawilangané kadi mangkin, Ratu Agung. Yan dados tunas titiang iring tincap mangkin malih srada bakti nunas ica ring Pamargian Agung. Sangkaning punika minab wénten pamargi, wénten dauh pamargi, saha sida wénten usada jaga ngatur mayah. Paman Lurah, itu masih Paman Agung. Kaiket dening tresnan, kan. Marasa tuna lacok betul. Sida tan sida malah ngamargiang madan panca pikiran. Saja sesuatu kamu. Ada gegodan sungkan di pejani pianak. Mirip ni anggon jalaran. Sing dadi engsap, sing dadi kruna, baktiné tekén Ida Sang Hyang Prabu Pamektas Betara. Nah, yén suba kéto, lah teka-teka sajan aja. Terus bakal nunas ica ring Ida Betara mugi sida, Ida mugi ica karahaja nang pamekas tekén jagat, Paman. Inggih, inggih, patut. Inggih, inggih, sapunika, inggih, sapunika. Pilih malih, pian mau. Yan. Yan. Adéng-adéng, bapa sing nyidang nutup pajalan wayah né. Tuh, tolih bapa ngoyong tuh. Bukan ki juang. Sing nyidang ngepung. Eh, ngajak kena wayah ke kita kan ni, Bin? Engsap mirip bapa. Iya, bapa nu inget, nu idup bapa ni. Ba pitung dina jani. Ba pitung dina. Apa jauh? Uling tuni semengan cang nitehin telagané, adi sing teka Dwagung Putri. Semaya wayahné, patunda ngiring Dwagung Istri kéto idep yané. Apa? Benar, Pak. Iya, Dwagung Putri. Sayang, apa beli? Angkat saja, biar tak duduk ngajak beli di sini. Iya, Dwagung Putri. Uli tuni wayah majanji koné tuni ngajak Dwagung Istri, kéngkén koné to. Yén beli kéto masih wayah. Man, man. Yén apa kadén ané ngranang. Ida Dwagung Istri sungkan banget. Hah? Duh, mawinan sing sida tunda ngajak wayah. Eh, kan ngai-ngai ban bareng ni, enak itu ni. Aduh, kalau dini beli Déwa Ratu sing ngidang petani kan kajani. Iya. Sungkan Dwagung Istri. Benar, wayah. Udah, udah, ya. Wéh, dengeling, dengeling. Kagak begitu. Menjadi Ida Dwagung Istri. Ida di pekolang dogén sing idang petani sing éling ring angga. Sakéwala dini na ya. Bibi sing idang yén angga pulo dini apa ngomong. Kan Ida kedua aja wayah. Sing itu beli. Kan kalian bilang, Oh, akhirnya bangsa hati-hati wayah, cuma orang gitu, oke? Nah, begitu nah, yang hitung malu aja panah, nah. Iya. Ini kan jadi. Kalian, kalian bibi, tapi Kamu udah. Oh, oh. Oh, ubahan Dwagung Istri ya. Nah, nah, nah. Ubahan, nah. Apa, apa dari wayah? Idang, idang ubahan, idang yang ubahan. Ada, ada, ada gini malu nah, ada nah. Lah, ya. Ayo, siapa nah? Ini bodohnya bisa menembak, nah, apa ya, kalau ini saja menah. Déwék ada nurut sama aing kamu, ikut batis. Ya, pada keliling tuh ngajak ada ramane. Ibu yuk adi utang duri, sing nutup jalan ya. Tinggal deh. Ya. Wah, kéné saja ci godog man jani, kéngkén carané ngatur. Ke puri tangkil ya, ke puri. Eh, bener godogan. Sing ada nak ngubu, bener ngubuan. Ada, ada mémé. Ini mémé udah kemu. Ini biasa. Ah. Mémé kan? Ada mémé, Pak. Oh. Ada mémé. Godogan. Mémé né. Kéngkén, apa? Pas mai kemu ngelimak, ya sing ngoyong-ngoyong, ya ngoyong, ada utang duri. Ya, eh. Tuh. Kéngkén nih, Pak ya. Wéh, apa ya, ini juga lupa. Eh. Ini kayaknya panas kan nih, nih. Apa nih, yo? Apa nah, yo? Ya. Aduh, kame. Udah, yo. Dua polisi ini selesai aja. Nak, ya, nyak aja iya, Mek. Ya, nyak aja iya. Sing jijik aja iya, Mek. Eh, milu, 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 milu. Ijo, iwang di tiang. Mek, tiang nak kéné, ketagihan terus teka. Eh, godogan. Kok selesai tutur mémé Wayan. Yang gaya nama mémé lek di bumi dah. Awas, godogan. Duh, benang pesona ngajak jelema, ngajak manusia, apa gue nokan itu sana ke ratu? Masih nak pada bungut ki orangnya. Ya, awak godog, godog pasti dongkang, alih nanti nggak cocok. Nyén percaya. Asal ada buang ci aneh kelam, apa sih nyak pakai ini? Apa ben kena jangkut? Cai udah sing tidak serupa dari kamu. Bang, goreng, goreng, Bang. Aduh. Apa utang bareng ngopak-ngopak dah. Iya, ngopak. Belajar, bocok enang. Hei. Nawang kok ban belaga bocok, ya sing nyampe lagi dong, kan, ya? Mapan sini awak penyantong pipak ke dia. Dia kan muyak jadi cangkam ke gabung bisa dari kipak santuk. Bos, berat, berat, ya. Kene lah, mena, bang sing cangkem orang keto, takon aja mau abang istri, kewala, kewala, buat istri nak gedang tungkala, cari kamu batin. Eh. Mara napi dadi napi, jadi mabet dadi balian. Eh, waduh, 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 waduh. Ini kita mana ke? Amat mewah main tuh. Eh, sia bulan nih, ngaitin sia bulan. Ada sing yang kata, kok. Sayang, sekawan sayang, aduh. Tapi udah nang pedidi deh, gitu, Bang. Eh, mémé nawang, mémé nawang. Yén terang itu di puri sing mungkin pada aduang balian. Udang balian dengan sumber hari dan bagong. Sing cai mau godong lah negara. Nah, apa pelih kamu tulung, ya? Apa pelih kamu tulung? Kadang cai memang ngoleh, yén ada nak nagih tulung, tulungé. Oh. Tulungé lah. Luwih saja kena wayang. Ingat munyi mémé. Tutur méméné macelep. Kena wayang. Saja lagi puas kena wayang. Anak aku orang ajar, udah gabung sini. Amin. Mémé malu mémé. Menapa, sarana apa, lakar amun. Nah, itu sekal dong, Bang, ini. Mémé, ada apa, mémé? Segala penyakit radang, segala penyakit berat hilang, ya. Sakit radang, sakit ginjal, sakit stroke, banyak ada itu. Hilang. Aduh, buka dong. Eh. Eh. Ada, ada, ada. Ini coba, loh. Apa nih melengit kayaknya ya? Lamas, jangan, Mek. Lamas awak tuh ini. Bener, Mek. Oh. Bapak, unduk-unduk tiang, ampun diubat. Buka tiang masih nawang, tu unduk itu. Nah, masuk akal, nah. Yén ada nak tua gelem genit, kadang ada lengis halu. Oh. Lengis diajak liang hidup lelasan. Bener. Nyak lengis bodoh kan. Iya. Masuk akal, nah. Ya, orang nawang ni, nah. Wéh, dah. Mémé sing setuju jadi ketua kuli. Oh. Orang ngejol jadi kuli pemedahan apa kesiap namanya. Oh, betul. Jelas dong, Bang. Ini, oh, ini ya. Bang, ini kan kamu. Wayan aja apa di rumah malu. Ah. Walau kita pernah sisa di sana, dia barang. Kalau ini ya, dia ngurus aja Wayan terus ke mémé sayang, ke mémé lama. Boleh tahu mémé ya, Nak? Iya, iya. Ya Allah, mémé waspada yang kengken-kengken. Iya, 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 kita cang mana terus, mémé tak kenal. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Mirib suba panamaya, alih kang bumi ni mirib. Dumadak sih Ida Sang Hyang Parama Kawi, sangkaning nini. Manadi jagat lakar melah, paling melah. Bagéson lakar ngaturang tamu.